Kawai kasamla kente na Uttar Pradesh, kelakam bamaka berkesonam Raghavanshi. Basyakeno pakla penyap yulok lejong, uraja Raghavanshi Meghalaya, klasong lang hakajuk ka bos, now Wara Nasi Shaghazipur, hakamit jong ka Praterik Jelew Arjar Apsan. Ka ujala yadaw kasamla pule nakisnong Halipur, Inamipur, kubadan hakatan Saidhapur, Jongka Ghazipur District, Kalayathu, Hakilat Patay Kubor, Baklayu Inongkong, Yakasonam, Shabar Jongka Station Rail, Habaranasi, Bat Kamaden, Hakaway Kajakay Yang Bos, Hakaba, Arngut Kishenrang, Kilakyo, Hakajuk ka Bos. Hapapan kan mau, Yakajing Shong Bos, Ka Ujala, Kalayathu, Pakasonam, Katap Yakamat Jongka, Dakan Sido, Bat Kalapong Ru, Dakat T-shirt. Kasyong Marjan berkajakasyong Jonga, Hakajinglet, kalakarpat ya uway unong let jinglet, badai shenrang, ubasyong hajan jongka, banpan ya kapun jong u, banpun ya uway ubrew, henry, uneu shenrang ulakan tait, kumba kalapan bor, laong, ka ujala, hawa batay, hakot kubor. Kalaban rap, bahadin ba unong let jinglet shenrang, ulakala no, ya kajakasyong, kasonam, kalakan riak no, syakaliang jongka, paklapan ya kapun jongka. Ujala kala kedero bakasonam kala type yu nomor pun nangta kala pendamno syoban aibyang yaka pun syaka. Kasonam kala kerparu yaka bakan kiar na banpet yaki social media pa ban kiar na bapet yaki kubor halor kan nika kes honeymoon jongka hadin bakla sutu bak ujala kala pule nika pet yaki kubor ng baki online. Wat pet yaki aka kiba kamdan jing mantoy laong kasonam yaka ujala katkum ka kubor bakla batay haachtak. Ka ujala kalayat huru bahaka jingyat enti baro kaway kasonam kalayay kali hadukat no banpoy syaga sipur. Alayu i kaduk mat jongka tang katukat ni second hakapor bakla shim yaka na kabilor jonga bakla senrek yaka dur mat jongka hadin bakla weng no yaka jingsop yaka dur mat laong ka ujala hakakut kubor News Indian Express. Haka step, jangka sking bobot, hawang ngalayu i haka TV channel. Ngalayu i ru i kubor syapang katengah jong u, Raja Raghavanshi kabalaja. Kalami biang hadin kat news ngi, hakaway kadhagba, Hanand Haji, Hajaka, Disha, jongka. Penkot, ka ujala habayat hu, hakilat patay kubor.